शिलोंग आते ही घूमने अपने गर्लफ्रेंड को घुमाने, मैं अपनी गर्लफ्रेंड को लेके आया हूँ घुमाने के लिए नहीं। मैं मीटिंग जाऊँगा, ये रूम पे पड़ी रहेगी। मैं काम पे निकलूंगा, ये रूम पे मोबाइल खेलती रहेगी। थांनाय सालाव जुमलुखा एक्टर गुरुं सुबुजिते प्रीतिनि काइलाइबारि अबाहिनो ते kaisa tabuk social media o kok kasai phaikya te invitation social media o kasai phaibani te nukmani chuknugo abokhe borok bai chini tipra hasteni sinijak naino NUAI te lipikani borokni kailabari no tuyoi te invitation kanu tui tabuk social media o nugui kubang bai chini tipra sorok buka serang laijak tam dingai tipra sai tipra sa kaisa thansake kaijak laibani nukmani bagoi phaini ke borokni invitation card chung poriwai khena laiano khapani takok bukok suinai kaitani ruai manoi chini thuibara ayang maising thangjak borok nang borjoki sur debbarmani sajula okra NUAI bai Prasad Uttor Mahanipur Telangana kami borok nang Horindra Debbarmani sajuk okra lipikani kailai phainai 15 Februari 2025 Fungjora Kubulungi NUAI auditorium o sungjaknai o sal mothano rogoi teboni bai khopsa chaphaina bagoi posarjao te kaijaknai buri bai cholano hamari yapna bagoi kopokjao kailai khe NUAI auditorium kubulung west pra kosanai ke borong juk onita debbarma buma obokhe chung social media o tabuk NUAI te lipikani boni invitation card no social media o hai shopping maningo te antaneo shopping maningo omono songkana laimaningo awo busu jorti kubui abule siya hai pano jodino kubui ungui to kanke NUAI te lipikani kailai bo chung 15 Februari o 15 Februari o chung duknai lekene khatong thungnai borokni kailai tipasa kaijak laimani chung nukmani bagoi asunungnai tirini video norok tabuk ban channel lo subscribe khai subscribe khai di bell icon click khai di hamba ijotono